King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Tony and Marilu Razon, Rebecca and Joy Rio Garcia, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Estela Marie Ocampo, Marilu Serrano, JR Jason Chua, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Evangeline Valencia, Ian Benedicto Soto, Marie Bernadette Soto, Arnie and Jessica Parico, Crisanto and Brial and Chambao Parico, Parico family, Lucina Taruk, Ruth Ann Leo Chris Manlutak, Ricarita Regala, Cathy and Jesse, Jade Charm, MJ Junjun, Manlulu family, pamilya ng Apong Ading, Arcel and Sangri Gilas, Wilfredo and Mercedes Gilas, Francilin Gilas, Roselyn Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Leonard Bitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April Ann Marini Kayanan, Asmin and Ethan Mineves, Beth and Evet, Mercy and Ian Lasco, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Janie Bisda, Cecilia Cruz, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angel Siete Halili, Angel Kiete Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, John and Trinidad Sunglao, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Brielia Tua, Alvin David, Kervin and Anna Marie Ducos, Anna Claire Ducos, Adriano and Christina David, Fred Bautista. Para king malaguang kapaldanan da ri Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, A.D. Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Teresita Culala, Orit Offstein, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Caninero, Ellen Romero, Francel Santiago, Florencio Santiago, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Bitug, Amado Ramos, Ricky Luzung, Micaela Teresa Castro, Richie Rivera, Asinta Santiago, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malig, Luisita Gatchalian, Angelina Nicolas, Melinda Zambili, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Analisa Bitug, Ising Romero, Crisanto, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Francis, Minerva and Jomar Kiambao, Delfin, Nonoy Evangelista, Edna Alonso, Glenn Gian Mendoza, Glenn Rove Evan Mendoza, Catherine Reyes, Luz Serrano, Clarita Gozum, Teodora Macaspac, Manuel Sebastian, Ernesto Del Rosario, Manuel Bustamante, Felix Dizon, Gloria Dizon, Danilo Alfredo, Encarnacion Macapagal, Richmond Patricio, Sensen Senyuran, Via Dizon, Rainy Agility Halili, Ernesto Del Rosario, Frida Clarin, Epifania Liangco, Melchor John John and Reynalda Giao, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Celia Timbol, Marcelina Gamboa, Arsenia Sobriano, Edgar Garcia. Para king kapayapan ding kaladua ra di King Paul, Henry, Renato, Felino, Pasencia, Monico, Peter, Lorna, Remedios, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Salvador, Paterno, Miguela, Vicente, Paterno, Daniel, Melania, Edwin, Rowena, Dominga, Maria Norma, Joey, Seferino, Estelita, Jessica, Remedios, Ramon, Jacinto Jr., Martin, Dominga, Gloria, Andri, Pablo, Kayla, Cristel, Gregorio, Glenn, Inocencio, Maria Norma, Manuel Bondoc, Leonardo, Maria, Jesus, Teresita, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Margarita, Ligaya, Kiko, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Mariby, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Simeona, Benvenido, Maria Teresa, Maria Teresita, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolinario, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Zedric, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Camilla, Angel Ubri, Julio Cesar, Paul, Jeronimo Enriquez, Diosdado Garcia, Dexterito, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Valenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberta, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Benvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Juni, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teodolo, Rodolfo, Paul Christian Ocampo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriena, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita and Rafi, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. ing Kordero. Salamat po. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Kristong Hari manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni at umpisan ing nobenaryo, panting parangal king Ginu tang Jesucristo, anting Hari ning bie tamu, Hari ning buung yatu, Hari ding sabla. Kaniti pung banal a misa at kaniting novena, manalangin ta king Ginu a Dios tamu at Hari tamu. Ing sana dinan na katamung kababan, ban duku kaya. Dinan na katamung kapibabatan, ban makasuyung mitmung ganaka at lugud kaya at karing kaparang tau, ban kanita king mitmung kasalpantayanan, agyu tang duku lalam ning kayang kaburian at kayang pamaghari. Tahimik ta pu saguling panalangin, ding mialiwa tamung intensyon, lalung-lalu na pu ring taung balu tamung mangailangan pailalam king upaya ning Dios, ding taung alang kapibabatan, ding taung alang pasensya, ding taung matas a lub. Anya aduan tamu king Dios na itamu, pati na ring taung areti, mabiasa tang kababan at kapibabatan, arapan na ning Ginung kekatamung malugud a Hari. Tahimik ta pu saguling ganakan deting intensyon para kaniting atlung aldong novena tamu king Ginu tang malugud at malingap kekatamu ngan. Ginung Jesus, ikang makalukluk king trono karin banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Kordero, a kapamilatan na ning kamatayan mu, linapit mu ring tau king Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tuturu at tataid karing tau king matulid, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan me ing familia mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu anting kekaming Hari at malugud a ganaka, ala keng pamiisip a e mu pinsinan, ala keng luang e mu pilisan, ala keng tulang e mu beligdan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus kekeng Hari, ing kanuanan a pengaku mu karing maluka king Espiritu, tairan na ke sanang painturu king pibandian mi karin banua. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke ing metung a libru king wanan nang gamat nitang makalukluk king tronu. Atin makasulat misusumangid kaniting libru, at atin yang pitung tatak. At ikit ke ing metung a mayupayang anghel, magsalita ya king masikan a siwala, ngana, "Ninu ing karapat-dapat sumira karing pitung tatak at mibuklat kaniting libru?" Dapot ala metung man king banua, king yatu, o lalam na ning yatu, a makabuklat at makalawe kilub ning libru. Menangis kung e mu nanu, uling alang karapat-dapat muklat king libru at lumawe king kalamnan na niti. Kanita ing metung karing makatua sinabi na kanaku, E ka kikiak, lawan mu, ing leon a ibat king lahi nang Juda, ing anak nang David, ya ing megtagumpe at karapat-dapat sumira karing pitung tatak at muklat king libru. Kaybat na nita, ikit keng makatalakad king metung a kordero king libutad nang tronu, a padarutnan ding apat a mabie lelangan ampon ding makatua. Anti yang mete ing kordero, atin yang pitung sagu at pitung mata iting kordero. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios, a tinubud na king mabilug a yatu. Linapit ya ing kordero at kingwa ne ing librung tatalnan na king wanan nang gamat nitang makalukluk king tronu. Kabang kukwanan ne ing libru, migsakab la arapan na ding apat a makatua. Ing balang metung karela atin yang alfa at silyo gintu a mitmung insensu. Ding panalangin da ring tau pinili ning Dios. Deng dalit. Ika ing karapat-dapat kuma king libru at sumira karing tatak na, uling pete ra ka at kapilan man ning kamatayan mu, linapit mo ring tau king Dios, manibat king balang lahi, salita, balen at bansa. Gewa mung lahing ari at pari, para sumuyu king kekatamung Dios, at mag-ari la king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ulitan tayu pu. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king Dios. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Ginu. Purian ye busal ning kapulungan ding tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu, memalen ning Sion. Pakibat pu. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak. Manigtigan kayu karing tambul at alfa at purian ye. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Puputungan no king tagumpe ring magpakumbaba. Pakibat pu. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra. Bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan pupuri king Dios. Iti ya ing tagumpe na ning balen ning Dios. Aleluya. Pakibat pu. Ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ne ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikakasundu, pigkatiwala ne kekami. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king siudad i Jesus at ababatyawan na ne, tengisan ne, ngana, nung balu mu mu ing makiabe kapayapan, makabie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu man pin akakit ngeni. Datang la ring aldo a padurutnan da ka kuta ring kekang kasalang, kubkuban da ka at lusuban misusumangid, lasakan at lipulan da ka, ampon ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang itagan metung man, balu a ala lang itagan metung mang batu a makatumpak kalupa nang batu, uling e mu ku akilala ing panyatang ning Dios ban keka iligtas. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. O sabian kung bengi na, uling madalumdum na pu. At naku katula anyang binasa ne nining kapatad tamu pung Lekom. Sorry, da ka balu lagyu. Itang mumunang pamamasa, pekadikdik ne pa mu, ing sabi na ning anghel kening propetang kasabi na, ngana, e ka kikiak. Lawen me, magtagumpe ya rin ing Dios. E ka kikiak. Kaybat king ebanghelyu pu, kabaligtaran. Dimdam taya at ikit ing Ginu, tengisan ne ing siudad nang ning Jerusalem. Kinyakan ne ing Jerusalem. Paburen yu pung lawen ta pa mu ing kabaldugan na ning lua tamu. Balu ta ngan pu ini, ating lua, mas balu taya, lua na ning lungkut. Potang maskup ta salu, potang magdili-dili tamu, potang malungkut tamu, kepalyarian tamu, masakit la ring anak, atin kang maragul a problemang e mu agyung dalan, balamu sildak de keka ing buung yatu, e mu man balu tutulu ka lua at mipapakyak king lungkut. Sumangid na nita, atin pung ausan tamung tears of joy. Potang maglapo ya king tula ing salu tamu. Potang e ta aguanta ing tula tamu karing pusu tamu. Potang masaya tang masaya, maibug tang lundag, maibug talang pangaulan at panuman ding taung akakit tamu. Atin tamung luang tutulu king tula. Mialiwa mu naman pu degree ing pamagkiak. Ating maghagulgul, dadabugan de ing yatu, papaldakan de ing egana-gana, gugulisak la, paramdam da king egana-ganang tau, kematen la, tuki la sana kening kukutkut dang mete. Potang tulak mu la, makipate la. Ating masikan a kiak. Atin naman mahinhin a kiak. Itang ausan dang sosyal a kiak. Itang kiak da reng artista, kiak da reng makwalta. E mu man akit tumulu lua, uling agad dong pupulisan, pota masira ing make-up da. Ita pu ing kiak da ring sosyal ampong makwalta. At atin pu naman pung tahimik kikiak. Ala kang daramdaman, basta't akakit mu tutulu lua, at akakit me ing pagodang mitatas baba king sukalub. At atin pung mas tahimik a lua na e ta man balu at e tamu man akakit, kalupa na ning lua ning metung a ima, kabang wawasan no ring platu, makagulut ya kekatamu, tahimik at ligid-ligid, tutulu ya lua. Ining kiak na ning Ginu nang aus kanini. E ne pu inaus kiak ning ebanghelyo. E na sinabing kinyak ya. E na sinabing mighagulgul ya. E na sinabing mengulisak ya. Sinabi na pu ning ebanghelyo, tengisan ne ning Ginung Jesus ing syudad nang Jerusalem. Tengisan ne. Adua mu pung beses king ebanghelyo mebanggit na i Jesus kinyak ya. Itang mumuna anyang mete ing kakaluguran na, matalik nang kakaluguran i Lazaro, e ne ne disan mebie, mete ne, e ne disan ne. Sinisi ne pang Marta, nung atyu ka keni, e sana mete ing kapatad ku, ngana. Kitang nang Jesus, nukarin ye kitkut? At sinabi da, makakutkut ne. Nang gewa nang Jesus? Metung yang Ginu, ala neng agawa itang penandit a ita. At menangis ya i Jesus. Menangis ya. E nya kabud kinyak, e ya migagulgul, e ya ginulisak, e ya memarsala, e ya mua, basta't menangis ya. Kalupa nining kaduang okasyun, tengisan ne ing Jerusalem. Nanu pu ing maragul pamanaliwa da? Tears of joy, tears of sadness, at ining pamagkiak na ning Ginu, ining tengisan ne, nanu ing pamanaliwa? Maralas deng tears of joy, masaya tamu. Deng tears ning lungkut, malungkut tamu. Pero ing Ginu, anyang tengisan ne, e para kaya, e para king sarili na, nune para kening syudad kikiakan na, para kening kakaluguran nang mete na. Nung pansinan yu reng kiak tamu, maralas para kekatamu la. Malulunus ta king sarili tamu, magkasakit tamu, masaya tamu, masuelu tamu, matula tamu. O atin tang problemang iyadala-dala, para kekatamu la. Pero ing Ginu, aduang beses ginaga ya, tinulu ya lua, menangis ya, e para kaya, para karing aliwang tau. Ita pu ing maragul pamanaliwa. Tengisan ne ing Jerusalem, uling balu na nang malyari kaya, uling e ya meniwala kaya, aru, lusuban de kanyan reng mialiwang grupu, pamaten da la, lukuban de, ala nang batung mitagan, babo na ning batu, ngana pin ning ebanghelyo. Tatangisan ne uling akakit na nang malyari kaya. Tatangisan ne uling e ya meniwala king Ginu tang Jesucristo. Anya tatangisan ne. Pota pung tutuki kong tumulu lua. Pota pung tutuki kong mangapakyak kayu. Kabang kikyak kayu, kutang yu saguli, para kaninu ing kekayung lua? Ordinaryu mung kiyak, ordinaryu mung lua, at okay mu nung para kekayu. Pero balangkay pu, tasye, iyangat ye ing dahilan ning kekong lua. Para king taung kaluguran yu. At potang para karing aliwa ing kekayung lua, okay mung kumiyak kayu. Okay mung akit da ring aliwa ing tutulu ko lua. Sabian da pu ring psychologist, ing pamagkiak tamu, potang tutulu talwa, ating balamu mawawas tamu pilubluban. Nanu man problema tamu, nanu man panamdaman tamu, iluwa tamu, tang balamu mipapasno tamu. Tang balamu agyu ta nang alampasan ing metung kapagsubukan, basta tinulu na ing luwa tamu. Ngana pin pu reng makata, luha, pag natuyo, muta. Makanyan ya pin ta? Ali pu. Basta ting, ing metung pung kasebian a tatandanan ku keng English tungkul keng luwa. Pota kanung luluwa ya ing kaluguran, ing malugud, makalasa yang malat. Keng English ngana, "When the beloved cries, the lover tastes salt." Potang kikiak ya ing kaluguran, ing malugud, makalasa yang asin. Nang kabaldugan na? E ku balu nung atakman yu na ing luwa. Anyang mangalati tamu, potang mihalu ing luwa ampong sipun. Potang maghagulgul tamu, e da ku tinagan ulam, e da ku dininan mansanas. Tandanan yu, mangalati tamu. At potang kikiak tamu, e ta pupulisan, tutulu, balang kaya takman mu. At nanu ing lasa ing luwa? Aliwa ri, malat. Malat. So, itang kasebian, potang ing kaluguran kikiak ya, ing malugud, makalasa yang malat, nang buri nang sabian, pota pung ing kaluguran mu kikiak ya, ikang malugud kaya, e mu abata. Pulisan mu ing luwa na king uma mu. Abayang mipaldan, at e baling makalasa kang malat, basta't balu mu, pupulisan me luwa, bayang mipasno. Amen? Amen. Atin ku pung kakaluguran nandin mintala. Miasawa la pu. Uling mika problema la, mika pisasabian. E ku pu balu makananung makabang kwentu. At e ke pwedeng ikwentu kekayu. Kabang kwentu. Pero bandang tauli pu, mikasundu la, anggang akakit keng makasimangut ya pa ining babai, anggang balang kai pamulsitan ne pa ining lalaki. At ining lalaki, bagya-bagya, igutan ne ing asawa na. Bagya-bagya, apisan ne, arwan ne. E ku pu balu nang milyari, likuan ku la. Anyang misabi na la, likuan ku kening kubu. Menik ku saguli, ba kung miblas. Maniwala kung isipan kung milyari. Pinulis na ning lalaki, karing uma na, ing lua ning asawa na. And because of that, dening lua, migilang lua ning tula at pamisabi pasibayu. Yeah. Nandin din pu, pepayaus na ku ning metung kakaluguran ku, bayang mangumpisal. Malot ku ne pung iyakakit ining kakaluguran ku. E ku balu, Manibat napun, talasawa la ring lalapit kanaku mamroblemang kikiak. At ing kaya isip ku, "Mapna mu la kung asawa." Uling, anyway. So, ini pung kakaluguran ku, malut ku ne ing akakit, kaluguran ke pu ining kakaluguran ku ngeni, mengari keng ima. At e ku pu balu. Inaus na ku, penabili na ku, bisa mangumpisal. At mebigla ku pu inyang ikit ke. Makakera ne pagkeran, e ne mitatalakad, three times a week, mag-dialysis ya. E ke pu maibug lakuan, lalon ke mu. Kabang lalon ke, pipigilan ku pu reng lua king mata ku. At ya man maniwala ku, pipigilan na la ring lua king mata na. Pero maniwala ku pu anyang mikawani kami, abindisyunan ke, at yaku man, mibindisyunan ku. Mapalyaring e melaus ing lua mi, pero maniwala ku pu king pilubluban na, pilubluban ku, kinyak kami para king metung at metung. We cried for each other. Neng kai pu, the best language, the best language are our tears. Neng kai pu sapat na ing amanu at lengguahe na ning lua tamu para sabian ing dakal a e ta asabi king pusu tamu. Amen. Tahimik tala pung panalangin. Ding sablang taung meging sanhi ning kekatamung lua, ding liguran tamu at kinyakan tamu, ding kekatamung mekapanasakit at uli na niti kinyak tamu, ding dakal a taung kikyakan tamu, ding malapit kekatamu, ding alus e ta maibug mikawani, karing kakaluguran na maralas maging sanhi ning dakal a lua ning tula at dakal a lua ning lungkut. Panalangin tala pu, lalung-lalu na reng kalagkakaluguran, manyawad karing kekatamung panalangin. Yabe tala pu, lalung-lalu na ding kapatad tamung mag-birthday, i Christy Yuzon, John Michael David, Arian May Tolentino, Marlu Angeles, Nova Ocampo, Kent Louis Manyalak, Luisa David, Daniel Taruk. At para pu king kapatad tamung masakit, i Atsing Sel Timbul. Para pu karing apostolado ning panalangin na midaraun kaniting misa. At para pu karing sabla tamung intention sasalikut king pusu tamu. Deting ngan pu, iyapag tala king trono na ning Ginu tang Jesucristo a kekatamung Hari. O Dios a Ginu mi, minsan kinyakan mu kami, minsan menangis ka para kekami. E mi pu sana kakalinuan nu makananu mu keng kaluguran, nu makananu mu keng tatangisan, nu makananu mu keng sosopan. Sana pu maging karapat-dapat kami karing lua mu para kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. tau. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Hari mi, iting tinape at alak babie mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramento na la sana ning bieng alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli niti, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Banal a Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming kayanakan, ding masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king lua at king amanung panalangin tiru na ning Ginu kekatamu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristong Hari king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Metung mu pung kapabaluan, buri tala pung pasalamatan at dinan mayap a oras deng kamadero king pamagsadya da pu kaniting imahen ning Kristong Hari. At pasalamatan taya mu naman pu i Ramses. Nanu apelyidu i Ramses? Hingko, kaniti pung imahen, bayung imahen ning Kristong Hari. Ibat ya pu keng anak nang malati, bayung tau ining imahen. So, pasalamat tamu pu karela at dininan tala ngan mayap a oras. At kekayu ngan pung sinimba ngeni, dakal a salamat mu naman pu kekayu ngan, pati kareng choir, deng media, reng EMDC, reng Comelec, deng menyalud. Salamat pung dakal kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. So, bukas pu ing kaduang novena ning kekatamung Triduum, alas 5:30 ning gatpanapun, bukas Biyernes pu. Salamat pu. Tahimik ta pung manalangin para king metung mu naman tauhan king ebanghelyu na dinanas mu naman dakal wa king bie na, ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Kristong kekaming Hari, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan, tula at lua ning Ginu tang Jesucristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku, king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi.